Нӕ горӕты дарддӕр ӕхцӕнц нывӕзтмӕ хаст хӕрзарӕзтадон куыстытӕ, коммуналон службӕтӕ ӕмбӕлон уагмӕ кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ, ласынц бырон, кӕрдынц кӕрдӕг. Уыдон ӕрвылбон дӕр цӕстуынгӕ сты нӕ горӕты цӕрджытӕн. Масштабон ӕфснайд ӕрцыд горӕты уӕлмӕрды территори. Ныртӕккӕ та кусынц горӕтмӕ ӕрбахизӕн территориты ӕфснайыныл. Уымӕн ӕмӕ ӕрбахизӕнты уавӕрӕй сӕвзӕрынц фыццаг тӕлмӕнтӕ ӕрцӕугӕ уазджытӕн. Горӕты администраци дарддаг йӕ куыст кӕны, куыд ӕфснайдтам, афтӕ дарддаг ӕфснайӕм. Ме нтадон сты горӕты ӕрбахизӕнтӕ ӕмӕ сӕ хъуамӕ ам тынг бирӕ схъӕд ис, строительный мусор дӕр ис нӕуи дӕр. Адӕм фӕрсынч, чи же саразы, аразгӕ ничи ницы кӕны, просто джоджен сыгъдӕг зонаджен ис, мӕ не рсӕнтӕ хъуамӕ сыгъдӕг дӕр же ничи ницы аразы, сыгъдӕг уыджен. Кӕйдӕр зӕххытӕ сты, даже администрацийы зӕххытӕ дӕр не сты, фӕлӕ сын сӕ сӕ бӕсты мах ӕфснайӕм мӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Дыууӕ боны размӕ райдыдтам, ин кӕд фӕуджыстӕм, цалынмӕ бафснайӕм, уӕдмӕ нӕ фӕуджыстӕм. Коммуналон службӕты куыст хӕссы системон характер ӕмӕ хӕст цӕуы горӕты алы районты дӕр. Благоустройство плановый куыстытӕ кӕны, дарддаг дӕр кӕсынч, духхӕрӕг дӕр кӕнынч, фснойгӕ дӕр кӕнынч иуылдӕр. План ис ма не рсӕвӕнтӕ иуылдӕр ссыгъдӕг кӕнӕм, ма стӕй та районтӕм рахизӕм, ма районты дӕр цыдӕриддӕр ис фарон куыд ӕфснайдтам, афтӕ алы районмӕ дӕр лӕмбынӕг хъуамӕ рывналӕм кӕйӕнгты гӕнӕн, уыйӕнгтӕ муссурӕй, муссурӕй схонӕм, сыгъдӕг кӕнӕм. Ӕвсе хъуыды нын ис. Гӕбӕраты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй горӕты службӕты сӕйраг хӕс ӕрмӕст сыгъдӕгдзинад нӕу, фӕлӕ ма адӕмӕн аразын райдзаст ӕмӕ ӕххӕст фадат уавӕртӕ улӕфынӕн. Ахӕм ӕрвылбонон архайдӕй конд у горӕты рӕсугъддзинад ӕмӕ цӕрджыты хорз зӕрдӕйы мидравг, кӕд уыцы куыстытӕ иуыл нӕ разынынц, уӕддӕр. Хуриты Дарья, Владислав Пащенко, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.